Malɛ, malɛ, cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in Gɔaa Rɛl Rɔ. Canɛ Kuoth Nhial loc tɛth lɔaac kɛ ɣöö canɛ cop kä lesson in jɔakdiɛn. Kɛ rɛy juɔ̱ŋ da̱ŋ wäl diɔ̱k tëë canɛ ruac kɛ Ɣöth gan Israel. Ɛn täämɛ canɛ cop kä lesson in jɔakdiɛn. Ɛn nɔ te kɔn kä lesson in wäl diɔ̱kdiɛn, ruac kɔn kɛ the tabernacle. Our memory text te kä Ɣöth gan Israel cio̱k 44, verse kä 34 kɛnɛ 38. Exodus chapter 40. Jɛn gua̱a̱th te memory text dan thi̱n, verse 34 kɛnɛ 38. Cɛ lar ni kä 34. Cu pua̱a̱r duel romä cu kum piny. Kä cu wuɔt Kuɔth Nhial duel romä riaw kɛɛliw. Verse 38diɛn. Kɛ kui̱ kä ɣöö i̱ tëë pua̱a̱r Kuɔth Nhial wi̱i̱ duëël kɛ cäŋ däär rɛy jälikiɛn diaal. Kä tëë mac rɛydɛ mi ca wäär waŋ ji̱ Israel diaal. A jɛn memory text dan nɔmɔ, ɣän palnɛ. Kuoth mi rɛl gɔɔydɛ rɔ Gua̱din, luicnɛ ji̱ tɛth lɔaac kɛ jal in ci jäl ɛ kɔ rɛy Ɣöth gan Israel ɛmɛ Gua̱din kɛ juɔkni da̱ŋ wäl diɔ̱k. Läŋnɛ ji̱ Gua̱din ɛn ɣöö nyɔk lo̱c kɔ kɛ yiɛl kä bok ɛmɛ. Ɛn ɣöö bakɛ tɔ ci tekɛ diw rɛ Gua̱din. Te ken nɛy kɛ luäŋ kɛ cuɔp, nɛy nyɔk kɛ ŋi̱i̱c kɛ kɛ kɔ dee nɛy tekɛ cuɔp luaac mɛ ro̱ŋ. Kɛ lesson ni tin gɔw tin cɛ ŋi̱i̱c ni kɔ rɛy jal ɛmɛ kɛɛliw. Kɛ tekɛ mi nyuɔ̱th kɛ kɔ kɛn bä kɛ rɛy jal in tekɛ nɛy in walɛ kɛ ji̱ kɛɛl. Luäŋ nɛy Gua̱din ɛn ɣöö ci nɛy dueer nɛɛni te kɔn bä nyɔk ɛn ɣöö bi nɛy ŋi̱i̱c kɛ ciaaŋdu ce̱tkɛ min ci Muthɛ jɛ thiec. Gua̱din ɛn ɣöö bi lɔc ɛ jiääk ɛ päm ɛmɛ. Mi ci riet ku cä kɛ käp ɛ Gua̱din bi ɛ moc kɛ lɔc mi gɔaa. Mi dee jal rɛy tɛth kä lɔaac rɛy jal kɛ ji̱ kɛ ji̱ Gua̱din ji̱ kɛ tɛth lɔaac ca jiäk ni riɛk. Kɛ mi ci tuɔɔk kä gaat Israel ɛ gua̱a̱mɛ laŋ kɛ ji̱ ɛn ɣöö bo̱th nɛy rɛy lesson kɛnɛ mɛ kɛ juɔ̱ŋ da̱ŋ wäl diɔ̱k tin bi ben kä lesson wä nɛy thi̱n ɔ. Ɛn ɣöö bi nɛy nyɔk kɛ moc kɛ ŋi̱eec ti ba nɛy cumɛ kɛn kä lany kä ba nɛy cumɛ kɛn bä gua̱a̱th in ci nɛy wä kä cocni kɔ. Kɔ bi ruacdu bɛ gua̱a̱th bɛ jek rɛyda kä dee nɛy tekɛ ro̱ŋ kɛ ŋäc mi ro̱ŋ kɛ min go̱o̱ri kä raan gua̱a̱ra tin kɛl kɔ kɔ ba te kɛl ji̱. Ba te da̱a̱ la nhiamdu kɛ gɔɔy kɛ ciötdu kɛ ciöt kä dumi la kuäärä. Inɔnɔ. Monday lesson cɛ mi la ŋäc kɔnɛ, ruac kɔn kɛ offering and the free spirit. Sorry, the offering and the spirit. Gua̱a̱th ɛmɛ kuën mi bäär alɔŋ kɛ thok Nuɔrɛ. But ɛn I don't think it kɔn kɛ time, banɛ jɛ kuɛn the whole chapter, Exodus chapter 35, and then bi wä kä Exodus chapter 36 bä. Gua̱a̱th ɛmɛ ruacɛ kɛ kui̱ mucni ti ŋuan tin ci ji̱ Israel kɛ nuŋ Kuoth. Ɛnɔnɔ. Bä gua̱a̱th mä tɔt bä ɣɔn thi̱n. But mi cɛ cop däär yɔ, kɛ kui̱ tam dan, go̱o̱r ni bä kɔn buɔth rɛy kuën kɛnɛ mɛ. Kɛ lat in gɔaa in ci ji̱ gɔaa Kuoth. Ci gɔaa Kuoth kɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. 35, from verse in ŋuandiɛn, cɛ lar ni. Cɛ tha̱a̱ny luri kɛ mɛ romä, mi rɛl rɔ. Cu Muthɛ ji̱ dulä Israel diaal jiök i̱ inɛ. Nɛmɛ ɛ min lar Kuoth Nhial jɛ. Muɔcɛ rɔ muc ti bia ka̱m Kuoth Nhial, nyinikun. Ramɔ gɔaa lɔcdɛ mɔ, kɛ jɛ nööŋ muc Kuoth Nhial ala daap kiɛ ciɛk in bo̱o̱r kɛ ciɛk in yɛn. Kɛ bi̱i̱ mi tekɛ biɛl mi yiël, kɛ mi mɛr, kɛnɛ mi do̱l, kɛ bi̱i̱ mi ca mɛŋ a gɔaa, kɛ mi̱em bo̱o̱ni, kiɛ tuacni rueth deet rɔɔmni ti thieeŋ, kɛ tuacni bo̱o̱ni kiɛ jiath theep, kɛ liɛth lämbärä kɛ wal ti kuɔr kuɔɔr, kɛ kui̱ liɛth yi̱rä kɛnɛ kui̱ wal tin la waŋ kɛ wi̱i̱ yi̱kä, kɛ guiy tin ca̱a̱r kɛnɛ guiy kɔ̱kiɛn, kɛ kui̱ biey gɔ̱rä ran kɛnɛ kui̱ biey kath. Min bäth in wäliɛn cɛ tha̱a̱ny ŋut kɛmɛ kä Romä. Kä a wuni diaal tin lua̱ŋkɛ lät rɛydun bey, bikɛ ti diaal tin ci Kuoth Nhial kä lar ben lat duëël Romä. Kɛmɛ Romä kɛnɛ kum wecdɛ kɛ go̱o̱nikɛ kɛnɛ cuɔ̱ŋkɛ, kɛ beerkɛ, kɛ thiɛɛrkɛ, kɛnɛ thäärkɛ, tin lockɛ kɛ thunduk kɛnɛ jiɛnkɛ tin kapkɛ ni jɛ, kɛ kum wecdɛ, kɛ gelikɛ, kɛ tharbet kɛnɛ jiɛnkɛ tin la kapkɛ ni jɛ. Amäni kuakɛ diaal, Kɛ mi̱eth in rɛl rɔ in ka̱m kɛ Kuoth Nhial ŋääp lämbärɛkä kɛ kui̱ maac kɛ kuak kɛ diaal kɛ lämbärɛ dɛ kɛɛl kɛnɛ liɛɛthdɛ. Kɛ yi̱k wal tin la waŋkɛ kɛ thiɛɛrkɛ kɛ liɛɛth yi̱i̱rä kɛnɛ wäl in kurkur min la waŋkɛ kɛnɛ bi thiek duëël romä. Kɛ yi̱k wäŋä luri kɛɛl kɛ yiëëthdɛ min ca tak ce̱tkɛ cambak. Kɛ cɛk in yɛn kɛ jiɛnkɛ tin la kapkɛ ni jɛ kɛ kuak diaal kɛ thaak lak kɛnɛ tharɛ kɛ bieyni kal kɛ thiɛɛr kɛnɛ thäärkɛ kɛ bi thuɔk kal kɛ loc kal kɛnɛ depkɛ. Kɛ bieyni tin ca tak kɛ gɔaa kɛ kui̱ lat gua̱th in rɛl rɔ bieyni kuuthä tin rɛl kɛ rɔ. Kɛ kui̱ bo̱o̱thä palä ni Aaron kɛnɛ bieyni kuuthä tin gɔw tin rɛl kɛ rɔ kɛ kui̱ gankɛ. Kɛ kui̱ la̱tdiɛn ala bo̱o̱th palä. Bäth in cɛ naŋ rɛwdiɛn cɛ lar no̱o̱ŋ luri kä naath. Cu ji̱ dulä ji̱ Israel diaal ku jiɛɛn nhiam Moses. Cukɛ ben kɛ nɛy diaal tëë ci lo̱ckiɛn tɔ̱tɔ̱ nhɔk kɛnɛ nɛy diaal tëë ci lo̱ckiɛn rɔ jiac cuɔ̱ŋ. Kä cukɛ muc Kuoth Nhial no̱o̱ŋ kɛ bakɛ ben lät ni lat duëël romä kɛnɛ lat pali kɛ diaal amäni bieyni kuuthä tin rɛl kɛ rɔ. Cu nɛy diaal ku ben wutni kɛnɛ män kɛn diaal tëë ci lɔcdiɛn ɛ nhɔk i̱ bikɛ muɔ̱c. Cukɛ ti diaal no̱o̱ŋ til ji̱thnikiɛn kɛ til yɛnni kɛ ciik tini kɛ ti diaal tin ca täth kɛ da̱a̱p. Cukɛ kɛ no̱o̱ŋ cu nɛy diaal muc dääpä kam Kuoth Nhial. Kɛ nɛy diaal tëë ca rɔ jek cukɛ biɛl biey mi yel no̱o̱ŋ kɛnɛ mi mɛr kɛ mi do̱l kɛnɛ bieyni ti ca mɛn kɛ miem bowni kɛnɛ tuacni rɔɔmni ti thiääŋ kiɛ tuacni bowni kiɛ dual kiɛ dual. Cukɛ kɛ no̱o̱ŋ nɛy diaal tëë thok kɛ muc. Cikä in bo̱r ciɛk in yan cukɛ kɛ no̱o̱ŋ ala muc Kuɔth Nhial. Kä nɛy diaal tëë ca rɔ jek cukɛ jiath thiip mi lurɔ rɛy lat no̱o̱ŋ. Kä män diaal tëë ta̱a̱k ŋɔaani cukɛ tëë ci kɛn kɛ tak biɛl mi yel kɛnɛ mi mɛr kɛ mi do̱l no̱o̱ŋ amäni bieyni tëë ca lathdiɛn mɛŋ agɔaa. Män diaal tëë ca lat ɛmɔ tëë ci lat ɛmɔ wä lɔcdiɛn cukɛ miem bowni tak. Cu bo̱o̱th guiy ti ca̱a̱r no̱o̱ŋ kɛnɛ guiy kɔ̱kiɛn kɛ kui̱ jämni biey gɔ̱rä ran kɛnɛ biey kath. Gɔ̱rä ran kɛnɛ biey kath. Kɛ wal ti kuɔr kuɔr kɛnɛ liɛɛth lämbärä amäni liɛɛth yi̱rä kɛ kui̱ wal tin la ŋuäny kur tin la waŋ kɛ wi̱i̱ ji̱kä. Wuni diaal kɛnɛ män diaal kä ji̱ Israel tin ci lɔcdiɛn wä thi̱n i̱ bikɛ ŋɔak no̱o̱ŋ kɛ kui̱ lat ëë ci Kuoth Nhial ɛ la̱r kɛ thok Moses i̱ ba lat cukɛ kɛ no̱o̱ŋ Kuoth Nhial ala muc ti ŋuɔ̱nkɛ kɛ lɔcdiɛn. Min nyɔk diɛn kɛ jɛn bäth ɛmɛ cɛ nyɔk a la̱r inɛ. Ta̱th duëël romä. Täämɛ cu Moses ji̱ Israel jiök i̱ nɛmɛ nɛnɛ jɛ ci Kuoth Nhial Bedhalel gat Uri min la gat Hur raan do̱r Juda cɔl ni cotdä. Cuɛ jɛ thiäŋ kɛ Yiëë Kuɔth. Cuɛ jɛ ka̱m pɛl kɛ ŋäc kɛnɛ tiit kɛ ŋɔaani kɛnɛ ca̱a̱p kuurä. Kɛ ɣöö i̱ bɛ ca̱a̱p kuurä la̱t kɛ la̱t dääpä kɛnɛ ciɛk in bo̱r kɛ ciɛk in yan kɛ wuɔ̱ɔ̱k gui̱i̱ni kɛnɛ wuɔ̱ɔ̱k dɔakni kɛ ŋa̱t jiɛɛn amäni ca̱a̱p kuurä kɛ la̱t ɛmɔ kɛɛliw. Kä cuɛ jɛ moc kɛ lua̱ŋ kɛɛl kɛnɛ Ɔliab gat Aithamak raan do̱r Dan kɛ ɣöö i̱ bikɛ naath ŋi̱eec kɛ ca̱a̱p bëëlä. Cɛ kɛ thiäŋ kɛ lua̱ŋ la̱t kuurä lätni diaal tin la̱tkɛ ɛ kuɔ̱ɔ̱r ce̱tkɛ tin la la̱tkɛ ɛ kuɔ̱ɔ̱r tin ŋa̱a̱tkɛ jiɛn kɛ ca̱a̱p ta̱th kiɛ ta̱a̱k bieyni tin jamkɛ bieyni kɛ ta̱k tini kɛ biɛl mi yɛl kɛnɛ mi mɛr kɛ mi do̱l kɛ ta̱k in ca la̱th bieyni, tin ca la̱th bieyde, tin ca la̱k bieyde mɛn agɔaa. Kiɛ ta̱k in la kuur a ta̱k ni bieyni kɛnɛ makanɛ. Kɛ la̱t in la la̱t kɛ lät nath diaal kiɛ ca̱a̱p kuurä inɔnɔ. Ŋäc kɔn ɛ kuën mi bär, from verse 36, verse 1, chapter 36, verse 1 a wä kä 7, cɛ lar inɛ. Ɛn wanɛ mɔ Bɛdhalɛl kɛnɛ Ɔyiyap, sorry, kɛnɛ Ɔliyap, kɛ nɛy diaal tin ji̱ kuurä tin ci Kuoth Nhial kä ka̱m pɛl lätni kɛ tiit ŋɔaani min ŋa̱ckɛ ni lät diaal tin ba cäp ni la̱t kɛmɛ romä. Bikɛ lät ce̱tkɛ min ci Kuoth Nhial jɛ lar. Bäth 2 cɛ lar muc ti ŋuan kɛ naath. Cu Moses Bɛdhalɛl kɛnɛ Ɔliyap cɔl kɛ nɛy diaal tëë ci Kuoth Nhial ca̱riɛn moc pɛl la̱t. Nɛy diaal tëë ci lɔcdiɛn wä la̱t ca jɛ nhɔk. Cukɛ muc tëë ca ŋun kɛ lɔc mi bo̱r ɛ ji̱ Israel, kɛ ɣöö i̱ bakɛ ben lät ni la̱t kɛmɛ romä ka̱n kä Moses. Cukɛ ŋot kɛ mi no̱o̱ŋ kɛ muc ti thopkɛ kɛ lɔc mi bo̱r kɛ run ŋuaŋ ni ciaŋ. Kɛ kui̱ ɛmɔ cu wutni diaal tëë tekɛ pɛl lätni tëë tekɛ cär la̱t kɛnɛ kɛmɛ romä ben bä ramɔ kɛ thar la̱tdɛ mi la la̱tdɛ. Bɛ Moses ben jiök i̱ naath nööŋkɛ ni ti lenykɛ ti ro̱ŋ kɛ la̱t in ci Kuoth Nhial jɛ lar i̱ ba la̱t. Cu Moses naath la lär kä cuɛ riet ɛmɔ wä wec ɛ i̱ a thil wut kiɛ ciek mi lɛ muc dɔ̱diɛn nööŋ kɛ kui̱ kɛmɛ romä. Cu naath rɔ cu kap cuɔ̱ŋ nööŋ ni ŋɔaani kɛ kui̱ kä ɣöö i̱ ci ŋɔak tëë la̱t kɛ la̱t kɛ liw ro̱ŋ a cikɛ bal. Kuën mi bär alɔŋ, bia päl kä dɔŋ dee kuën mi dɔŋ mi tekɛ kɔath. But all in all mi lat kɔn guamɛ gua ɛn ɣöö bi Bible cu lat kärɔa. Ɛn ɣöö mëë cɛ cop kä ɣöö i̱ ba gua̱a̱th kɛmɛ romä kɛ Kuoth i̱ ba lat kɛ ba thunduk mat kɛ ruac. Ɛn ɣöö ba lat bä. Mi ci wee kuëni in gua̱a̱th mɔ Kuoth Nhial cikɛ jiök ɛn go̱o̱rä kuak ti̱ti̱. Kɛn kuak tëë ca lat ca wä gaat Israel ben ni mɛ bɛ kä raar kä Egypt. Ci Kuoth Nhial kä muc kɛ muc kuakni ti ŋuan alɔŋ. Kä ŋäc kɔn bä cɛ lat Abraham ni walɛ ŋot kan kɛnɛ dap kɛnɛ ti̱ti̱. Ɛn ɣöö bikɛ wä Egypt kä bikɛ wä luny jɔk kɛ kuak ti ŋuan ti ca ka̱m kɛ kɛ mëë jiɛn kɛ ci Kuoth Nhial cɛ lɔc ji̱ Egypt cɛ thiap. Ɛnɔnɔ, dee kɔn la rɛy lät ni run kä tëë diaal ikɛ lät kɛ run ni nyin ŋuan kä thilɛ te ca ka̱m kɛ. Cɛ jɔɔc ɛn wä rɛy dan wä ca kɛ muec kɛ kuak ti ŋuan. Ɛnɔnɔ, cɛ lun wä ca pɛy ni ji̱ Egypt kɛn kɛ muc ti ka̱m kɛ. Ɛ tin mi lɔr kä Egypt. So ci ram mɔ cɛ raan dɛ cɛ wä thiec kä ca kɛ muec kɛ lɔr. Muc te ca ka̱m kɛ muc ti ŋuan alɔŋ. Kä kɛ muc ti di̱t kokdiɛn. Ɛnɔnɔ, tha̱a̱ŋkiɛn kɛ guiy ti di̱t kokdiɛn. Tin kua la lat kɛ nɛ nyin ji̱thni, nɛ nyin tetni. Kiɛ tin biɛl biɛl la lath raan kɛ puɔ̱nydɛ. Kiɛ dee la lät ni ti kɔŋ. Ɛnɔnɔ, ca kɛ muec kɛ bieni ti gɔw bä, ti jäl kɛ kɛ. Kä kɛn bä ca kɛ cu ŋi̱eec kɛ skill li bä, lat. Ko mi ca i̱ cieŋ a lap ram mi ji̱n slave kɛ run ti nyin ŋuan. Mi lo ni ko you do all the hard labor. You do the hard labor and then bɛ tëë ti ŋuan ti bi ŋi̱i̱ni rɔɔdu, ti bi ŋi̱i̱ni rɔɔdu thi̱n. Ca kɛ muc kɛ muc ti ŋuan. Muc ŋäcni kä tëë ŋäc kɛnɛ. Kɛnɛ muc kuakni tëë tëë kɛ wa kɛn diaal cɛ jɔɔy ɛn ɣöö go̱o̱r Kuoth kɛn tämɛ. Ca wee gua̱a̱th mɛ rɛy mucni tëë ŋuan dee ca ka̱m kɛ ci Kuoth kɛ kum wec kɛ baŋ mi tɛkɛ tɛth lɔaacdiɛn mi dee kɛn ɛ lɛ thop. Rɛy mucni mi cɛ la thop muc tɛth kä lɔaac ɔ ni ti cikɛ wal wal i̱ ca thiec tɔ. Kɛ muc tɛth kä lɔaac kɛ ca lar ɣöö ram mi go̱o̱r ɣöö bɛ muɔ̱c. Kuak tin go̱o̱r Kuoth kɛ i̱ ba lɛn ɛ lat kɛ tin kɛ tin kɛ tin ɛ kuak te mi kɛ mɛ kɛ mɛ guiy ti tɛnɛ go̱o̱r kɛ miɛm deet. Go̱o̱r kɛ bieni te ba tak ni te ba kä go̱o̱r kɛ jiath mi ba lɛn ni thunduk. Kä go̱o̱r kɛ ala bä ti diaal in ca mention. Ci ram ɛ cu wä kä ɣöö kɛn tin ca lar mi ti kɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n biɛ wä no̱o̱ŋ biɛ ka̱m Kuoth. Kä ka̱n i̱ thiec bä ni ɣöö i̱ nhɔk i̱ jɛ kɛ lo̱k i̱ jɛ. Ala bä ji̱n lar jɛ mɔ kɛ lɔcdu inɛ mɛ go̱o̱r ɣöö bä ka̱m Kuoth. Cukɛ cu muɔ̱c tha̱a̱ŋkiɛn la puɔt kɛ ni til ji̱th nikiɛn. Tha̱a̱ŋkiɛn la wɛɛk ni ciek te nikiɛn. I don't know. La bakɛ no̱o̱ŋ bakɛ cu ka̱m Kuoth bakɛ bi thop kɛ pek lat in go̱o̱rkɛ. Ɛnɔnɔ. Mëë dɔ̱ŋ ɛ ci tuɔɔk ɛn ɣöö muc wa ca kä thop kɛ thop mi di̱t di̱t ɛ bikɛ bal. Bäl kɛn ni tin ca lar ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ɛ dee bä lat, dee bä lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Detail bɛn a lɛ wä jiäk gua̱a̱th dɔ̱ŋ, but ruac ni kɔn kɛ muɔ̱c in ci muɔ̱c kɛ naath ɛn gua̱a̱th mi ce̱tkɛ nɛ. And then kɛ lat mi dɔ̱ŋ mi ci Kuoth Nhial a lat. Ɛ ɣöö mɛ cɛ na ku ka̱m guir kä ɣöö lat in bia lat jɛ mɛn. Ŋäc kɔn ɛ cär ran sometime te kɛn kɛ diw. Ci kɛn duɔ̱ɔ̱p in ca lat ni duɔ̱ɔ̱r Kuoth ci kɛn a guur kɛ gua̱a̱thdɛ. So ci Kuoth cɛ lat mi gɔaa cɛ lat gua̱a̱th mɛ ɛ ɣöö cɛ tekɛ nɛy te cɛ kuany rɛydiɛn cɛ kɛ cɔl ni ciötni. Nɛy te cɛ cɔl ciötni ɛ Bezalel kɛ Aholiab. Ɛnɔnɔ. Kɛnɛ nɛy ti kɔ̱ŋ. Nɛy ti ti̱i̱ni wa cɛ kɛ ka̱m pɛl. Kä cɛ kɛ ka̱m tet mi kuur. La bo cɛ lat lat kɛn liw cɛ lat rɛy cärädiɛn cɛ kɛ tekɛn kɛ Yiëë Kuɔth mi kukɛ guide. Mi nyuuth kɛ do̱o̱ nɛmɛ dee yɛn a lat inɛ ba cu lat ce̱tkɛ gua̱a̱thdɛ kɛn kɛ ta̱a̱ pɛl kä min ci Yiëë Kuɔth a ka̱m kɛ. Ɛnɔnɔ. Ɛn jɛ ni ci tuɔɔk gua̱a̱th mɛ ca kɔn wul jiök i̱di. Yiëë Kuɔth sometime muc tin kämɛ kɔn cikɛ muc tin ca gɔ̱r kä Galatia kä rɔadɛ kɛ muc tin ca gɔ̱r kä Galatia. Ca kɔn jiök muc kɔn kɛ nhök, muc kɔn kɛ tɛth lɔaac, muc kɔn kɛ mal, muc kɔn kɛ liɛpidɛ, muc kɔn kɛ kɔc, kä muc kɔn kɛ gɔɔy, kɛ ŋa̱th mi ro̱ŋ. Te diaal te ca kuën kɔn tin tämɛ. Wa jɔɔc ɛ bä tämɛ ce̱tkɛ mɛ ca ka̱m nɛy ti ti. Yiëë Kuɔth kulɛ tekɛ muc ti go̱o̱l bä dee rɛ lɛn ka̱m kɔn. Ɛnɔnɔ. Ce̱tkɛ mɛ ca ka̱m nɛy ti ti muc ti̱i̱t kä kɛnɛ puath tetkä. Kä ɣöö dee nɛy ti ti dee kɛn duɔ̱ɔ̱r dee kɛn kɛ lat ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö dee lat ce̱tkɛ min go̱o̱rɛ ca kɔn wulɛ jiök kä Kuoth Nhial. La kämɛ kɔn muc kɛ kui̱ latdɛ. Ca kɔn jiök bi mëë naan ɛ Paul ɛn ɣöö i̱ kɛn muc diaal in ci Yiëë Kuɔth kɛ ka̱m naath, kämɛ kɛ naath kɛ kui̱ ŋukä, kɛ kui̱ lat, kɛ kui̱ lat, kɛ kui̱ lat Kuɔth. So they are all made for us. So ɛ muc tëë ca ka̱m gaat ti ti ci ɛ kui̱ gɔɔyädiɛn kärɔa, ɛ kui̱ kä ɣöö bi kɛm rom kä Kuɔth bɛ cu ben ce̱tkɛ gua̱a̱thdɛ. Ɛnɔnɔ. Kuoth Nhial poth kɔn cɛ jiɔny ruacɛ kɛ kuenɛ kä Bible ɛlɔ̱ŋ. But ɛ kɛn te ce̱tkɛ tɔ̱ ti nyuɔ̱th ɛ kɔn thop in ca thop ni muc ɛn ɛ Kuoth Nhial. Kɛ ɣöö cikɛ muɔc kɛ muɔc mi di̱i̱t kɛ gɔɔy lɔaacdiɛn mëë ca jiök ni kɛ kɛ tëëdɛ bakɛ lɛ wä jiök cikɛ ku ro̱ŋ kɛn ti ca thop ti̱ti̱. Kɛ ɣöö ci pek ɛ go̱o̱r kɛ ba lɛ ni ba lat. Ci ro̱ŋ kɛ muc tëë ca thop. I wish we can have a heart like that today. Kɛ lueek kɔn diaal tin pal kɔn thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w rɛy nuɔ̱ɔ̱rä ka riɛpä. Diɛ wä dee kɔn lueek tin canɛ tɛth kɛ kɔr kɔari kɔn nuɔ̱ɔ̱ri dee kɔn kɛ kuɛn. Ɛnɔnɔ kä mi guici kɔ kɔn ro̱l mi di̱i̱t mi ci Kuoth kɔn poth bä te rɛydan kɛ kua̱r ti di̱t te rɛydan kɛ nɛy ti tekɛ business ni bä te tetkiɛn kɛ kuak. Ɛnɔnɔ. Diɛ wä ni ɣöö mi ca lar ɛ luaak Kuɔth lat kɛ dee jɔɔy ɛn ɣöö dee te nɛn diaal dee kɛ la bä kɛ gua̱a̱k kɛl. Kɔ nɛy ti tekɛ America mi tin tämɛ for almost I don't know how many years. Ni kɛ ŋot kɛn year 2000 kɛn ni ben. Ca go̱o̱r dee na dee kɛ tekɛ luak thil nɛy luak mi col kɛ kɔ. Kɔ nɛy ti tekɛ America mi mɔ luak mi ca lat nɛy ti la nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛnɔnɔ. Mëë cɛ wä wa jal piny ni wal kä mëë nan ti kɔn kɛ mal coc kä Juba, but mal coc bä ŋot ɛ tɛk riɛp bä. Ni kɛ kɛn coc ni kɛ diaal ti kɔn ŋot ɛ tɛk riɛp bä thil luak mɛ ca täth, mɛ cɔal kɛ mɔ mal coc in tämɛ. Ɛnɔnɔ, kä Uganda kɛm ni diaal ti kɔn thi̱n, ti kɔn dee ku lat ci ɛ rɔ lan. Ma kalɛ ni there was something, but ci mi dee kɔn cɔl i̱ luak Kuɔth mi ca lat ɛ gɔaa bä. Kɔ kɔr kɔr mi ca piny ni muc ni jɛ kɛ block kan lat kɛ standard. Mi dee raan lar ɣöö ci mi dee lɛn ciëndu, mi ji̱ ram mi lɛn ciëndu. Bentiu bä also used to have luak ma tɔt ma ca täth ni. Ɛnɔnɔ. Diɛ wä kɛn luak ma kal kɛn luak Bentiu ma ca kɛ däk walɛ kɛ ko̱r kä dee kɔn cɔl in luak in ca la lat. In dee cɔl yɛr mi jɛn Gambela, Gambela Olive Church. Kä rɔadɛ diɛ wä ni Kuoth Nhial lɛp lɔcdan kɔn Nuɔri gua̱thni kɔn diaal kä ɣöö at least dee jɔɔc ɛn ɣöö bä dee kɔn cucni ti la luaak Kuɔth. Dee kɔn tekɛ muɔc mi ro̱ŋ mi ce̱tkɛ muɔc ci muɔc kɛ gaat Israel kɛ gua̱a̱th ɛ cakɛ jiök ɛn ɣöö i̱ luaak Kuɔth la̱tkɛ. Ɛ Kuoth Nhial poth kɔn na liak tɛ Kuoth.